three-person drills, like ways of training techniques when you have three people. And it introduces some challenges that are kind of fun, and they're not limited to sword and buckler. You can do this with any weapon system, but I thought we would go through first an introductory drill with just dagger. And it's a very simple drill, but the idea is not, the technique is really simple. The hard part is actually making it smooth with three people and moving around your opponents in a way that's like an electrical circuit, keeps moving rather than stopping and starting and stopping and starting. So we'll demonstrate that to begin with. After we do that, and after you feel kind of warmed up and comfortable doing that, we're going to look at some sword and buckler exchanges from some techniques from the 133 text or textbook. And this is kind of an odd series of plays, but it introduces a really cool sword and buckler cut, which you may already be doing, but you'll see this in the text. It's a fun one. It introduces a couple of ways of responding to this. And then ultimately it ends with a really cool disarm, right, where you're stripping a sword off. So once we go through that sequence, we're going to come back to the three-person drills to train that basic set of techniques using the three-person drill kind of system. Okay, so it's just another way of trying to change the way that we're looking and training a technique. And then the last thing that we would do, hopefully we have time and energy, but we do a version of circle randori. I don't know how many of you have come from Eastern martial arts, karate or ninjutsu or any of those backgrounds, but they have a system of randori where they have one person in the center and then everybody takes turns attacking that person. Well, we have a version of that that's a little bit, it's kind of along those lines, but it involves a little bit of remembering the sequencing and a little bit of variety, which I'll go into when we get to it. But we'll probably be breaking up into groups of 6 to do it, so that it's not so massive that that becomes unwieldy. But probably groups of 6, so threes, and if you have 6 people in a class, you can break in groups of 3s and do these drills, and then do a final version of this with circle randori with a group of 6. But we're going to start with a dagger drill. And the dagger drill is really simple. We've got some wooden daggers, and we've got a couple of these. The drill starts off with Jacob actually going to borrow you. A very simple disarm. You've probably seen this many times. Your opponent's coming in with a dagger strike. You arrest, stop the motion here. You strip the dagger off, and ordinarily you'd be coming underneath and stabbing, right? Very simple disarm where opponent's coming in, you stop the dagger here, you strip it. Excuse me. Sorry, go ahead. You stop it here, you strip it, you pass it to the other hand, and then you're going to be stabbing right here. Now, how many of you have done this technique? Pretty basic. Yeah, okay. The catch here, though, is that this is a three-person drill. So after I do this disarm and I have this dagger and I do this change through, I throw my opponent this way. I'm not stabbing him, I'm stabbing this guy. He does it now. He passes through me and he stabs that guy, right? So the challenge is not the technique, it's being smooth in responding in this three-person drill, right? And gradually you can smooth this out and tighten up the formation so it becomes like an electrical circuit, right? Okay? Just like that. Very simple drill, but working not the technique, but all the stuff that's around the technique. Okay? So that's it. Now with these kind of Randell simulators, dagger simulators, what I'd like you to do is kind of choke up a little bit on, so don't come down with the dagger like this, because it makes it a little bit hard to catch that thing. So come maybe like that. So if I'm doing this to Jacob, I'm reaching down from this height or this height, and it's easy enough for him to strip that off. Go ahead, and he passes me on to the side, and he would be ordinarily
going at the next person, right? So just choke up a little bit on the longer one. How do you adjust the technique against lefties? I was just thinking about How many lefties do you have? A lot. Do you really have a lot of lefties? Oh, there are only two now? 2 for now. Wow, that's like a record. There are only two. Be together. Yeah, have those lefties be together and I'll be a lefty. Yeah, all right. Yeah, but the idea, in theory, you should do it right and left. But bearing in mind that it's first time doing it this way, I'll come join your group. Yeah. I don't have to do it. And I don't think it really matters. It shouldn't really. No, It's a really simple technique, so you can do the disarm from the other side. If he's attacking left, I do the disarm here, I strip, I come from this side. Yeah, it's more the motion between the three players, right? So if you're comfortable doing right, not to make you into a righty. No, I'm not, but they are. So okay. they're lefties. Oh, you're one of the lefties. Okay. Yeah. You can tell by the chords. Yeah. The evil aura. The evil. Okay. Touch of the devil. Yes. Yeah. Is this like a rondel or is it a man who can cut? It's more like a rondel dagger. Yeah. It's a pipe, spiky thing coming from above. Yeah. Ertu með hanska? Yeah. Okay, so groups of 3, doesn't matter. If you have your Okay, own that's knife, actually scary. If you don't have a knife, we have these. But we only need 1 knife for 3 people, so... Já, ég er með hanska út í bíl. Viltu það núna? Nei, ég fara í hlénu eða eitthvað. Grip bara mína. Eru þið 2? Ég er 1. Þá eru þið 3. Það er bara match made in heaven, sko. Vantar ykkur ekki eitthvað stóran? Það kemur upp úr það. Sittu eftir hóp. Já, stóran. Nice. Sittu stór. Þannig að hver einasti víkingahópur tekur 1 heimagæja með sér. Blanda hann til þau. Það er til það. Herru, ég var síðustur inn, ég skal vera fyrstur út. Ef það var að blanda. Come on, guys! Hey, my dudes! Eða... Hérna. Veldu þetta bara. Það vantar ekki hérna. Buddy. Engin hlusta. Það þarf ekki allir að vera með hníf með sér. Það er, já, nákvæmlega. Þetta er ekki individual hnífar. Cool. Þú kannt þessa tækni væntanlega? Nei, ekki neitt. Ok, þá bara... Hvernig, hann stoppaði með... Ég hætti að fylgjast með með. Ég held ég veit hvernig að gera það. Ok, þannig að ég kem inn, stoppaði hér. Hér og í stafnum. Nei, hrináttin. Greit það ekki, nei. Ég veit ekki hvað það er. Hann er að... Hér? Nei. Var það þessi? Ég veit að þetta var ára. Veistu við þið? Ok. Svona. Og snýð mér út. Já, sem gríp ég hér. Fyrir eitthvað hérna. Ég er bara að horfa á hann þegar hann er að gera þetta. Svona. Og svo. Þannig að þú kemur inn. Stoppaði hér. Og snýður út. Já, passa gríp ekki þjóðlega vel. Svona já. Og snýður út yfir og niður. Nei. Þú voru að hafa gripið til að snúa. Og... Snúa upp og... Já. Það er svona.
og svona og svona. Aðmálið þessu er kannski að flækja ekki fingurna með, sko. Svona. Já, ég tek hann bara. Svona. Hann Svo. Já, byrju. Þú veit að stinga með hægri. Svona. Svona. Já. Svona. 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 Já, og tekur á móti með vinstri. Og stoppa með vinstri, sný og niður. Ég verða, það er svona og yfir. Já. Svona og yfir, já. Hingað yfir. Svona og yfir úlinn. I stop the dagger, I reach here, and I jab it. Right? But since it's three people, and this stop here, I strip, I move out of the way, and I stab. Okay, and then you're gonna do again. Já, því að þú rastar úr stoppaði með vinstri og svo. Já. Þannig stoppa, sný, og það komið með henni í hægri. Já, ok, ég er búinn að vera að flippa hana yfir í þessa hendi. Ja, það er ekkert verra í sjálfu sér á meðan þú ert í flæði. Flæði er það sem skiptir máli. Þannig að, ert þú búinn að, Arja Stark þetta eitthvað? Ég er bara búinn að vera whoop, gotcha. Basically, sko, og það gengur. Svona, í snjólunum. Það er samt basically það sem gerist bara leið að koma hendurna saman, sko. Þetta er hella smúð. Þetta er mjög smúð. Þetta er að geta það exit. Já. Þetta er líka, hérna bara, beint hjúl yfir í, sko, eitthvað cool, eitthvað töff á sýningum. Arast, snúa, úlur, skipta, am. Ég er fín! Jú, hann svona eiginlega skiptir hérna. Þannig að ef við færum það hendurna niður og skiptir hér, þá er þetta komið í. Svona, færið hendurna niður. Já, ok. Þannig að svona og niður. Þarna skar ég á mig lærið. Svona og niður og skipta. Þarna er komið. Bam. Þú ert ennþá í flippinu. Þú ert að flippa þér. Þetta er miklu meira smúð. Svona og svona og svona. Sæk! Sacre bleu! Sacre bleu! Röst, niður. Sástu hvað það var smúð? Það var smúð, sko. Hæja! Omawa, mósindiru. En tækir samt eftir flæðinu, það er orðið miklu meira strax betra flæði. Svo, niður, Það er fannst að gera þetta í sem fæstum skrefum, sko. Já, nákvæmlega. Maður tekur bara. 2 skref, let's go. Það sem ég er að gera.
Stakkstu í það? Já, það er svo hann skil. Takk maður. Það er það síðast líka. Ekki þumalinn í þetta. Já, minnst það erfiðast að reyna að gera það smúða á þess að grípa fingurna. Þannig að... Já. No! Við erum komin í, tellum aftur. 1 2 4 Það komst við miljón, við þurfum ekki að tala. Okay. Ok, hvað gerist samt ef maður sko heldur gripinn aðeins, þannig að ég stíg og ég held gripinn aðeins þá var það snýrið og þá endar maður með þetta. Já, ég er bara að spá í sko practical application með þessu. Einmitt, og heldur, snúa upp á og... Já, það var að koma hingað. Okay, that's looking pretty good. Couple quick pointers to make this a little bit easier. And first, when you stop the dagger attack, this is a really simple stop where I'm putting the base of my palm basically on the base of his palm, and I'm leaning into this at this angle where it's way away from me, right? I don't want to be trying to do this right here, and I'm trying to push it now away from me, like to keep it from hitting me. I want to come in with a long arm, and I stop it right there. Now, I'm not going to grab the knife at all with this hand. I'm going to, with this hand, all I'm trying to do is change the position of this to here. And what strips the knife off, as you're finding, is the back of your wrist, right? It's the motion that strips this off. So from here, that's what strips it. I don't actually have to touch the knife at all. I don't have to grab the knife at all. What I do need to do is take this hand and direct it to this hand. That's the only thing you have to do. So if you try to grab toward the knife, it becomes more difficult. If you simply stop the weapon here, pass the weapon here, now you've got it ready to thrust from above or stab from above. Okay. The other thing that will help quite a bit is that you want this to all happen up here. If it drops too low, like if I'm too late and I come here like this, I step back, yes, I can still do this, right? Maybe the target changes. But it's still much easier to do this simple drill where it's coming from above, and all of this happens up here, right? It's not dropping down here. Now, with our 3-person group, we were getting the rhythm going pretty good. We were also kind of moving a little bit, and we were spread out a little bit. So we were kind of, we were jumping pretty good distance between us as we were doing this technique. So for the next, as we go into do this again, try to compress the distance just a little bit, right? So there's less time between each exchange. Again, the idea is not that, it's a very simple technique. Everybody can obviously do this. The idea is to have it really smooth, so it's like an electrical circuit where there's no breaks. There's no flickering of the lights. It's just nice and smooth. Just nice and smooth. Right. Apart from that, it was looking really good. So
Keep it up here. So stop the dagger up here. Nice long arm. Don't collapse the arm. Keep it nice long up here. I'm hitting with the knife edge of my hand on his base of his palm. I'm reaching up and stripping this off. Yes, there's lots of shoulder breaks in this, of course, but that's not what we're doing. We're doing a very simple version of this. Stopping the dagger, stripping as I change hands here, and then I get oddly out of the way and I attack my next opponent. Okay? We'll try one more round of that, and then we're going to go on to the next thing. Have fun with this. It should be really light. Mótimekanik miklu sterkur uppi, sko. Þannig að ef þú... Þannig að hérna alveg. Og já, vá, þetta strax. Þetta strax, já. Attacking. And the next Nei, Go around the circle. já, nei. Það vantar hérna snúningin. Svona til að þú hafið. Já. You're dead. He was saying specifically this hand doesn't grab it. Í þessu, til að klára að þú sleppir og eiginlega skiptir grip. Þannig að klára þess að snúningin til að taka mig út og komdu með þessa henda móti til að taka við hnífnum. Til að halda þessi í flæði. No! God damn it! The chain! Yeah, that's like my word. Það var komið nála þér. Það er alltaf, ég ætla ekki að stíga. Yeah. Oh yeah, but he explicitly said this hand never grabs the knife. Já. Okay. Ég verði að tvista þig frekar en að taka. Já. Þetta var fallið. Það var bara að bíta hnífinu eða eitthvað. Ég fann heim. Fann heim. Það er ömurlegt. Nei, hann greip ég bara mig. Það er ekki... Nei. Þetta er eitthvað sem komst á flæðisæfinguna hjá Elvari. Komast á flæðisæfinguna hjá Elvari? Elvar var hér saman. Because I'm trying to cover as much ground as I can, because I want to come across this way. So by pushing the weapon out in front of me, I cover quite a bit of ground with the idea that I'm going to come across this way. Now, when I come across this way, I line my sword outside the blade, and this hand turns over so that it's protected.
right? So I'm looking at, if I look at it this way and I'm looking at the outside, but if I'm thrusting here, now I'm protected. So reaching out before the thrust. Now you kind of pull your elbows back and you're like, what the heck do I do? Ertu góð með bakleirinn þinn, Jóþóri? Ertu góð með bakleirinn þinn? Böklir á minnistæð. Já, ég tróði mikið fram að það. So you don't have to stay in an elbow position. It kind of stays in front of it. Yeah. It helps you support. It's like having a front side lunge. And see how tight that is. When you do that thrust, down when you're thrusting, on this one, I don't have the ability to now you're protected here. Because the thrust and putter from a position of protection. Your hands protected, your mind protected. So there's no way, even him being out there, it's difficult for me to hit him because I'm in the way. So when he goes to him over here, that's the rule. It'd be really easy from here. Mér langar að ná þessa mynd, öllu sem hann er að segja núna. Just throw it at him. Thank you. In here you flash Yes. Það er svo gaman fyrir að hreyfa sig að horfa á meðmyndina á honum. Because the higher it is, the easier it is to roll the up here. Hvernig hann hindjar og snýr. This becomes kind of difficult. You kind of have to get around it and then thrust. But if I leave my weapon nice and high, they're easy to hit because I don't have to drop to get up. And I don't, my hands don't do this. It's not like a roller coaster. If my hands are too low, then I have to kind of lift them up and I'm going to hit my elbow. But if my hands stay up nice and high, my elbow is dropping. Now I don't hit it. I can just rotate. So keeping the elbow and the elbows down is really critical. It's a very different thing. It's very different. Yes. That's what I said. Yeah. Your shields are a little bit. Já, heyrðu það sem þú var að segja með hendur upp en olbúa niður. Það nærður þessar hreyfingu fyrir. Já, nákvæmlega. Það var maður ekki að... Það er sett svo mikið hérna. Já. Það hefur olbúan hólið niður, þá nærður þessar einhvern veginn líka betur. Já. Ekki það, ég veit ekki hvernig það á að geta það. Ég fýla líka í þessu öllu sko að nota þumalgripið þegar maður er svona mikið, við berjumst svo lítið í svona flurries eitthvað, en þegar þú ert í að fara, þarft að fara í kring, þá er þetta eina rétta gripið í rauninni. Ég færst alltaf svona með. Það er rétt, maður nær þessu mikið betur sko. Já, mjög öllu, frekar hún er þennan. Það er alveg bara það sem búin að sjá hvernig það snýr skildinu. Ég veit það, það er svo flúið. Það er svo hella flúið. Já. Ég skil ekki hvernig það fer aðeins. Nei.
Það aðalmálið, að úlitshreyfingar hjá honum bara perfekt. Nei, ég get ekki, Það var náttúrulega ennþá auðvitað að vera með minni í guð líka. Já, já. Það sem ég fattar samt ekki er að hann vil alltaf að við byrjum hér. Já. Okay, so Hi. let's go to the next little segment, and then we can put this into a drill. And if you were able to take something away from what we just did, this would be my hope that you could do the following, right? If you are approaching and you move into this goofy position here, that you would be able to throw a thrust from there, and to be able to throw that thrust from behind the protection of your buckler, right? Because I don't want to thrust here and get hit in the face. I want to be behind the buckler, so that when I exactly. I want to be behind the buckler because when I thrust from behind the buckler, I'm safe, right? As long as I keep the buckler, sword and buckler high, I'm safe. If I drop them down here, I'm still going to get hit in the head. So that thrust is something that's really very helpful. The next thing that we're going to add to this is what happens when the opponent doesn't stay in polka, or kulka, they just move through their thrust, right? So if I can borrow Jacob for this. The original setup that we had was the following. I went to this version of Prima with the idea that I was going to overbind, buckler, strike, and cut it. Right? Very simple. The reason I'm trying to do this is because I know this guy can thrust. He can do that thrust I just showed you, right? I'm worried about that thrust. And if I can throw a wrench in the gears and prevent him from doing that thrust, I have all kinds of options, right? If I get to that spot from here, I can overbind, shield, strike, slice, right? I can come over and just stab him right underneath. That's probably the most obvious thing to do, right? But if I'm on that side, I get the advantage back. I started this because I moved to this weird position because I wanted to thrust from the outside. He then said, I want to thrust from the outside. Now I have to make sure he can't thrust from the outside. But what if he does get there before I get there, right? Because my movement is a bit more complicated than his. To begin with, I'm here and he starts to do his thrust. Well, that's the next little piece. The next little piece is I still do this rotation, but as he's thrusting, I'm going to feel contact with his blade. As soon as I feel contact with his blade, I reach up with my buckler and wind, and then I thrust, right? It doesn't matter to me where he is. If he stays in polka, right, I bind down and cut. If he ends up getting a little bit ahead of me and doing this thrust, I thrust from the outside. I push with my buckler on his blade. If you don't have a buckler, no problem. You can do this without a buckler. From here, no, you keep your target. From here, I start my rotation. I'm going to reach up. I'm just going to thrust here. Because with the buckler, I can put some pressure right here. And I put this shelf, and I thrust down. Okay. Actually, if anyone doesn't have a buckler, they can borrow mine. CJ can throw a buckler. Anyway, that's the next play, okay? Is we're going to add that little piece. And the next little piece is you're going to come to this position. When he does this, he's going to start his thrust. And you're going to continue your rotation, contact the blade, and thrust. Okay? Nothing changes. Contact the blade. When I contact the blade, my angle is like this. I'm perfectly safe. This is fine for me because I'm not this, I'm this. Right? Now when I lift my blade up, I grab that quillion, and I'm in a position to thrust. I don't stay right underneath the blade. I'm moving to this side, and I'm opening my chest and hip. So I was here, now I'm here, right? I'm exactly opposite where I started out.
Okay? That's the only footwork change that you need, but you do need to be on the outside of this blade. Okay? So that's the technique. What does Jacob do while I'm doing this technique to him? Okay, we change roles. Actually, let's do the exact same thing so you can see it from this side. So I go to this version of prima custodia. I come up, I push with my buckler, and I thrust down. Okay? I try to keep these in front of me like this. I don't want to step past them. Try and keep them in front of me. I push with my buckler, and I thrust. The lights always go off on this side. Oh, okay. I was going to say they turn out the power. Vá, hvað tíminn hefur það? Bara 9 eða eitthvað. Okay. So that's what I'm doing. If we change roles and Jacob goes to prima and I go to polka and I start my thrust and he starts to do this business, what do? Well, my motion is really simple. Now, you don't necessarily do this right now, but my motion is simply, when he does that, I extend my hands a little bit in front of me, okay? So I go to polka here, I thrust, and I just come to here. If I wanted to drop this down, I could thrust underneath this head, right? But for right now, all I want you to do is hold this position and just extend as he's coming through his thrust, here. See how when from here, going to here puts him at a disadvantage? Mm-hmm. Here he had the lead, he had this pressure. Now he doesn't. As soon as it slips on the other side of the buckler, he loses that. Right? So here when he's got this pressure, this is pretty strong. He can push with the buckler, he can support this thrust. But when this slips on this side, he doesn't have any strength. And what do I need to move him? Very little. Right? So from here, I do my thrust, he does his thing. Right? And from here, now I can come underneath. Right? But all I want you to get a sense of is that when he does this and now he's threatening you with this tip, that's okay. Your response is just keep your hands up and give him a little nudge. Here. That's it. You have dominance at this point. That's where we're going to end for that technique, and we're going to wind that into a 3-person drill. Okay? So let's work on that little piece. We'll do that for like maybe 5 minutes or so. It's not that complicated based on, you've done the hard part already. That part's the easy part. And then we'll put in a 3-person drill, and I think then we're probably out of time. Yes, I have no idea what time it is. It's 10 to 10. Okay. 10 already? Okay. Yeah, time has flown. There's no rush. Okay. So try that. When you come to here, keep your rotation. You feel the contact. Climb right up the ladder and thrust from above. Okay. Sko, ef þú ert í árásargírnum, já það er þessi hérna, munurinn er að ég fer núna áfram líka, þannig að þú fer undir eins og áðan, nema þú bændar og þegar ég lyfti upp, þá lyftir þú líka. Já. Þú ítir meira í burtu. Þannig, þá er ég átt. So you're going to be in this position. And then I'm going to come to this position and say, I'm going to thrust. Fyrst á príma, svo áður, svo næsta Reach out here. Við fyrir bara á staðinn þar sem þú fer upp með þetta, ég bænda. Because the step will allow you to Svona og svo stingurinn. Já, en þú, þannig að áður ég ger það, þá ítir þú sörðin mínu burtu. Bara ákvæmt, that's it. From there, I come to this. Og þá ferðu í bara, svo fyrir þú hér, þannig að lettu skjöldum og Always be kind of pointing to the bucket. And the strongest part of the bucket. Þetta er ákveð. Þetta er eitthvað, ég næ ekki flæðinu. Ég vil líka of mikið að horfa hann en ekki hinn gæjan. Ég skal pröfa að vera hann. Ok, þannig ég kem hérna, þú kemur upp. Já, ég held að... Nei, já. See how then you can kind of push with the buckler and just. Svona. Ég held að hann leifir ekki... Hann leifir það. Af því að enda, einmitt þetta, enda
Bröstið á að vera árásar hérna niður. Já, en þetta áður en hann kemst í Þannig að stanga. Já, þannig að þannig að hann kemur út, árásar, lyftir upp. Já, þannig að árásar hérna, þú kemur líka móti, yfir upp og hingað. Þetta árásinn. þetta árásinn. En defensive sem ég þarf að gera. Defensive sem þú ert að gera. Hvað er því? Hvað er þetta? Já. Þannig að... Svona. Já, nefnir. Áður en þetta í hliðar, af því þú tekur ekki sæðstætti. Við mætumst bara, við bændum. Og þegar ég fer hérna, þá tekur þú sæðstætti. Já. Já, akkurat þetta. Af því að hitt er, maður meikar ekki sens fyrir að stíga strax. Ég fer hérna, aha, það er hér. Ég má ekki, ég verði þetta að prófa. Já, þannig að fyrir hér, ég sé síðan ætlaði ekki náður. Þarna ertu samt að þú ert að verja, þegar ég ætla að þrösta, þá ert að verja sverðið í andlitið á þér. Ég held ég fyrir að steppa það. Þannig að þegar ég er að koma hérna, já, svona, nú er ég líka verið svona sko, það getur ekki passað mig með þetta. Kannski að ég skal pröfa það í þessu ekki. Ok. Og þú sér kannski hvað er að gerast, kannski spottir hvað er að. Ok. Þannig að þú hér. Já, ég er hér. Nú ert þú að gera þetta. Já, ég verði ekki yfir andlitið á þér held ég. Verði út? Já. Af því að... Já, það meikar meira sens. Já, það meikar meira sens. Þannig að komdu í sama fleiði. Ég kem á móti. Þú lyftir upp og þetta inn. Kannski meira, já, skref þangað. Kannski þú meira nótfinn. Hanna. Ok, þá kem ég inn. Svona, ætli öxlun að þér. Þannig að nú ætli ég öxlun að þér og í staði fyrir að þú ætlar ekki að hérna já, ég er að fara hingað nákvæmlega, þú fyrir að framgáður. Þannig að þú hleypir sverðinu mín aldrei yfir miðina þér. Sverðin fyrir alltaf hérna megin og svo yfir í útbæst. Ég kem svona, aha, þú bændar, þá lyfti ég, ætli ég öxlun að þér. Þarna, þetta sko. Þetta er perfekt. Ok. Ég verð samt að reyna að ná betra kontról í milli skrifinu, þannig að ég verð að koma hérna og verð að reyna að ná þessu áður en ég fyrir inn. Það ég gerum þetta hægt, þá mætust við uppi og ég segi ok, við erum uppi, þá ætla ég að reyna að stýra hér og ég ætla bara að fara hér í róleitum og þá tekur þú skrifið, stýr út og droppar. Þetta tekur á. Þetta tekur á. Þarna, djúðar þetta fallegt. Og ég... Þú ekki núna við það? Já, núna. Það fyrir við, öxlina. Notaðu skjöldið líka hérna áður en þú lyftir. Hafðu skjöldin á sverðinu yfir til að stýra. Ég lyfti á móti. Þú bændar með skildinum. Svona já.
Og svo, nei þarna ertu konið kross. Já, ég kom í kross þannig. Þetta er svona, já, þú fer svona og... Það pointi, já, það er svona skrifið sem ég var að taka. Já, þannig að það er svona, já, akkurat þetta, já. Svo er ég komið inn og þú Já. Já. Já! Þetta var svona eftir. Já. Svona. Þetta er ekkert leiðilegt sko. Það er svo skrítið samt sko að því að maður er svo vanur að vera í þessu að vera allt í einu hérna. Ok. Sashimi. Þetta var það. Já, ég veit að þarna fór ég að byrja í Rimmugýgur bara, beint. Jesus Christ. Kannski var það bara ég að vera of minni stöðu. Ég vil líka, já, ég verð að halda frössunni, þannig ég má ekki stíða tilbaka. Ég er eitthvað aðeins kuldfrí samt núna hér. Já, þeir eru skiptir. Já, það er svona, Já. Svona fyrst. Já, ok. Það var svona vandamálið að ég fór kannski upp á það þegar ég var að æfa þetta. Ég fór bara í svona. Já. En ég á að fara svona inn. Þú veist, já og nei. Skjöldurinn á að geta rúlla. Það er bara, ég skal sína hvað ég meina. Ég gerði það sagt. Já. Ég fer inn. Þá knæ ég þessu mikið fyrr. Já. Í staðan fyrir að vera hér. Það er aðeins lengur að komast. Ég held að þessi líka þetta og ná að pivota í kring. Ég er alltaf að krækja hérna í fucking hundabeinu. Sko. Já. Já, hittu skyti. Við getum alveg líka að fá og prófa það. Já, svo það er svo. Það er margt af þessu sem ég langar að taka bara í sýningu. Ég er alveg fyrir hvað veitum við? Þá því að vera sko 3 eftir í hring, en þeir eru bara með 1 hníf. Þannig skiptist á að taka afvatna hvern annan og reyna að drepa. Fara í ykkur flæði. Þá til að áhorfandi verður leiður, tekur upp boga og skýtur einn. Það er hægt að gera svo skemmtilega hluti. Ég var alveg Kristján að taka líka grímu inn í þetta líka. Já. Það er að komin allir yngað og var bara þú veist, og þegar við grípar hann hér, þá er það bara súplexa þig, svo bara krækir í. Það er cool. Það virkt með að nota jiu-jitsu og judo. Já. Send it! Þetta þú góðan þig, Já, nákvæmlega. Ok, komdu bara í, þú veist, svona 30% hraða flowchairs með þessu. Hvernig myndir þið berjast notandi þessar aðferðir? Ég er til í það.
Nice. Nice. Þetta var, ég var komin upp í 50-60 áðan. Ok. Til þess að ná þessu. Mér finnst erfiðast að verjast ef við bara, já það bara 50% í vörn, ég get alveg bara 100, svo bara, úps, að því reflexið svo sterkt þegar maður eitthvað, Mér finnst eitthvað í svona pælingum, þá held ég að þetta sé að þetta er alveg þægilegt, ég voru að þægilegt. Nei, þetta var að hús bara. Þetta var skrýðið. Já, hérna. Ég fíla þetta bæinn. Þetta var mjög gott. Þetta var ekki gott. Þetta var dans. Tjá, af því ég var ekki nógu vel, ég var ekki yfir, ég var við hliðina. En er þetta ekki þá heimareglur? Allt er inni nema haus. Jú, er það ekki bara. Það meikar sens þegar maður er á þessu sko. Til að líka reinforsa að maður sé ekki eitthvað hérna. Ha, big move. Það pinna maður niður. Ég eitthvað, Já, það er ekki alltaf nóg sem þau eru. Já. Ég líka bara opnaði, ég tók skjöldin alveg frá. Þetta er líka svo mikið þannig að... Já. Það er erfitt að... Það er ekki fyrir sko. Just a flash wound. Já, heldur bara fram. Let's go. Einhendur eða ekki, skiptir einhver. Já, þú tókst það með hér. Það er einmitt trikkið sko að rúlla þessu alltaf yfir hnúðan á manni. Þetta var með. Hann kom alveg fíkt fram sig. Já. Næs, gaur! Sérstu hvað það fallegt point af því þú lokaði með skildinum, þú hélst allan tíman yfir. Þetta var geggjað. En ég held samt að því ég er svo vanur ekki að pæla í fingrunum minn, ég held að fingrunum voru samt á fyrti og ég kom niður á puttunum minn. Já. Sem er eiginlega svona... Okay. So, Sorry for ruining the rules. Kind of challenging. It sounds like this may be somewhat new in terms of using this type of rotation. What we're going to do right now is kind of
take the rotation, what you've just done, the sequence you've just done, and put it back into a three-person drill. And again, like the first segment, where I'm not so concerned that you, and so that one was a very simple technique, and so it's very easy. It was easier to do, and the focus was on keeping it smooth. I would like this also to be focused on keeping it smooth. But this is what we're going to do. We're going to have it somewhat repetitive. One person is going to be in the middle, and there's going to be two people on either side. The person in the middle is going to be doing the prima version, the version of this that we just did, right? In other words, my objective was to come to here. I see he's going to positioning for a thrust from the outside line 2. I wanted to be doing this one, but I can't because he started the thrust. I was too slow. So I came to this position, I started my rotation, I feel click. That's where his blade is. I start up, and I thrust. Now, where's Jacob and Kit? Can I borrow you guys? So this is how it's going to play. I'm going to go to this version of prima on this side. He starts his thrust. I encounter it here. I'm going to thrust. He's going to do that little push set aside. When he does, that's my cue to turn this way and step to this side. Here, he gives me that little push. I'm going to come to this side. Right? Now, they're going to close the distance a little bit so I don't walk so far, but basically that's it. I'm going to come up. As he sets me aside, I'm going to come across this way. Just like that. And then we'll thrust. And they're just doing the same thing. They're just doing this thrust. Don't get ahead of me too far. But once I get to this position, they're starting their polka, and we're just going to go right through like this. Just like that. Okay? So you're just doing the same movement you did over and over. You're just turning it this direction, you're turning it this direction. The only new piece of this is this business where I started to do this bind here. I come around this way, and he gives me this little bitty set aside here. I'm going to turn towards my elbow and reach into my position this way. Right? So when I feel that, I'm not going to resist. That's my cue that I'm just going to move to the next one here, right? Just a little nudge where it comes to this position, right? I might even give him a little bit of a shove there as I clear it. So that's it. That's the drill. And do it like 5 or 7 times. And then we switch. We rotate this way, and somebody else is in the middle. Yeah, you're Smettpassa? Well, we were starting last year. Fucking smettpassa extra lot. Larkjörn smettpassa. Ég var aðeins bara að testa að þetta var ekstra. Svo kefti hann Lars fyrir mig og ég fór í það. Þetta passaði. Þú ekki gera þetta. Þeir eru Lars. Nú fær ég bara eitthvað yfir olbúana. Skipur. Já. Eða eitthvað 30 skall í brinni þess að ég eitthvað 14. Það getið með D-form.
Brynju með baki og bakgrunni rústar því mót og ég sá hérna sem með olbúið því líka og allt hennar mjög betri eftir 30 skall með líkvölda 14 skall svo bætti ég agla og hann ok ætlaði að tók endaði með 34 massa verma með olbúum og með sem slíða þetta er geðveikt spil þetta langar sjöfur en ég hugsaði að dífón væri flott að við getum tekið bakgrunum af verið bara með brjóska sem er þú veist það sem ég þarf stundum basically hitt ekki að mig styrkjum eða eitthvað ég fullkomlega sáttur með þetta ég þarf bara að padda smá Hvernig ballar það? Já. Þú hefur puttana heila bara? Ok, og svo eitt hér og eitt hér. Þetta sé ógeðslega sniðugt. Ég fylgi bara munstur á hörpunum. Já. Og svo, þú ert með músamót undir? Já. En þú saumar alltaf á það ekki? Það er allt. Það sem ég sauma á hanskan er bara örfá og spúr. Bara punktar. Já, en þú límir þetta? Nei, bara punktar. Bara punktar? Bara hér sauma ég, hér sauma ég, þrjú spór. Allt það sem er svona mikla að sauma. Það er bara, ég að sauma leðurinn saman, þessi utan á leðurinn. Einnig það sem ég sauma í gegnum hanskan er hér. En þú ferð alltaf í gegnum hanskan eins og í tveimur spórum? Nei, ég fer alltaf inn í afralegi? Inn í þessar sauminn. Já, á hanskan? Já, þannig ég gat ekki leðurinn. Ég fer í sauminn og undir nokkra sauma. Já. Það er aldrei, fótt aldrei í leðurinn. Hvernig ég fer að laga á þessu. Hér setti ég saumaði ting og það. Já, ég var að segja saumaði vitur. Það er mikið rétt. Svo þegar ég bara áður þetta hanska úr breyturinn og ég er nýja svona rétt fyrir sumarinn. Þetta var mjög áhugaverðað í. Mér finnst það skemmtileg. Já, öðruvísi. Já. Gæti alveg nýst okkur, eitthvað. Ekki með stóran skjöldur reyndar. Ég er frekar kaldur og ég svitnaði ekki neitt. En mér finnst það stór skemmtileg æfing. Herru, já, myndu það með mér. Ekki koma í jökulskóma að ykkur. Já, nei, það er slæmið mér. Það virkar illa. Það er eitthvað sem að ég... Það er ekki oft sem ég sé eitthvað sveiflasverði og ég er bara... Hvernig hræðum þetta? Já, algjörlega. Ég hlakka svo til að fara yfir upptökuna þessu. Herru, alltaf takk fyrir ykkur. Takk fyrir ykkur. Það sem við gerðum senast þegar það var sko, þá vorum við bara að læra sveifluna og gera eitthvað svona. Já. Ég var bara partur af þarna partur sem ég gera oft núna, þú séð með og... Já, akkurat. Já. Síðan komið mjög útgáfa hjá. Það er ekki að keyra svo mikið. You see more of a also starts here, across this way, is fifth ward. But you also have this. Það er yfirleitt það sem við gerum sko. Bittu? Já, bara við hérna. Við gerum okkar eigin. Now that buckler stays up nice and high, right? So because what I'm trying to do is I'm thinking, here, what am I doing? I'm coming across this way. And I want to be able to cover it. 13. til 18. júní. Segjum að ég sé fyrir þessu.
Have you guys tried this? Yeah, I'm actually about to head out, so I was just watching you move. I love watching you move. Oh, good, thank you. Ég hörði þetta frá líka, hvað? Okay. Yeah, but this has been absolutely fascinating. Thank you so much. Thank you. Yeah. Yeah, I was just gonna say, bye as well. It's been amazing. I'm one of the trainers, and it's been good fun. Oh, good. Yeah. And we also snuck away like the past maybe 10 minutes or so and did a bit of fighting with larger shields. I don't blame you. I know. Trying to do Were you able to find some things? Yes. So Roland does a Sturtzau that he takes from 133, and he uses that a lot in his Viking sword shield. This cut where he comes across this way, and now he doesn't turn the hand like we do in 133. He cuts this way where he comes up. As his stirts. So in other words, because of the pommel that you have. But yeah, the concept is the same. Yeah. I have since September or something. I've been doing these things. Oh, okay. Like hiding my head behind the shoulder. Yes. Going there. Yeah. But also just I think going this way as well. Could be. I would think that would be Prima would be hard if you got bound down. It's hard to get that sword clear. Yeah. No, you can't stay very well. I use it a lot. Do you use it? Yeah, ever since he met you the last time, this has started to permeate our fighting group. Yeah. Oh, really? Yeah. So you've incorporated Prima into your... Yeah. Oh, I want to see. Can you video that for me? That would be awesome. Yeah. Excuse me, could you maybe review our stuff before we... Sure. Yeah. Right. Well, thank you. I'm Thank you, gonna man. we'll circulate contact information and let's exchange videos and see. I'd love to see what you guys are doing. And if you're ever like around Iceland, just let us know and we'll do some training and. Awesome. And we are starting Viking. Well, we started last year. We're very rudimentary doing Viking sword and shield. So you have influenced us as well. Nice. And Lovely. so we're slowly getting started doing some stuff from Roland and Tom Jurso and Emil at his school and some of the stuff that Mikkel's working on. Yeah. We're slowly starting to try to do some of that. But we got to get our shoulders built up with these monster shields. So. To be honest, they don't have to be heavy. No. Oh, I wish mine wasn't. So. Are these lighter? Yeah. He's not like. Easton and I, we have like the similar. Oh, holy crap. Yeah. So they don't have to be heavy at all. This is lighter than my buckler. Yeah. I could take 2 of these and fly to... Actually, one of my bucklers is way heavier than this. Yeah. So look at the size of this, and then the weight of it. Oh. Yeah, we need to lighten ours up. So this is 4mm plywood. Yeah, and linen. And linen. Wow. That's just unfair. Wow. And just make sure you get a light boss. Yeah, well... I think genuinely. Try this one. Like it's so thin that it works a bit. Yeah. But it's not horrible. So. No, it looks... Yeah, we don't fight like abusively, so these are fine for what we do. Very nice. Did you do the plain board, or were you sandwich them to get... Just a plain board. Yeah. Plain board. Okay. Yeah. It's like, usually I would have put like rawhide on here. Yeah. But this was one practice. Okay. Somebody hit just a bit too hard. Yeah. Otherwise it's... Well, then you can mend like... No, I gotta go get mine. Okay. But this is actually a genius idea. Yeah, so this is 5mm plywood. Okay. But reinforced at the edge. So this is 10mm. Did you just cut another strip and then? Yeah. I glued it on and then it stays on with the nails. Okay. And it stiffens the whole board. So it won't warp like mine did. Yeah. And it receives blows way better.
So you okay? So you just kind of. But it hardly like differs in weight. Yeah, Because this it's is so slim. just plain cheating. Nobody will see it except you. Yeah, and I think all of the rookie shields now they mimic this. Yeah. To keep that, to strengthen it. And it's super light as well, so. Yeah. Well, that's fantastic. Yeah, we need to. Well, we've got a lot of heavy shields, really heavy shields. You don't want heavy shields. No. It's less especially fun. when you're doing this wheel where you're kind of coming over like this. Yeah. You get lower and lower every time. Yeah. But I find it kind of like nice. And like also from here. Yeah. Do. It's something about it. I think I can do more. That's awesome. I would have thought Prima would be really risky, but if you guys are making it work, I'd love to see it. Oh yeah, I think especially these two. I think they do. Eastlivid and Ilford. Not you. I just came back to September, so. No, he did perfectly fine when we were doing a bit of fighting. Oh, definitely. And he was doing like kind of pre-made stuff as well. Yeah. I like to like implement like you brought this idea into like these hinges. Yeah. Like I like it. Yeah. Maybe I love to like not replicating it exactly like with all the moves, but it's like realizing like oh yeah, you can go from here to here. Hann mjög mikið The sko. concept of blade rotation and being able to kind of Hann alveg, rotate efficiently. Guðni Brecht líka bara svolítið eftir manual sem er í hausnum á honum. Hann forritar sig bara, já, ég ætla að hreyfa mig svona. I can turn in this really tight space because I can do this. From this starting position with a big shield, keeping it really hidden. Yeah. And then you have like búið til svona. Yeah, like I have the Neanderthal big shield. Oh, okay. So, yeah. Þetta 10 mínútur vinna. Just this start of being able to. I like it. Yeah, even though it's not just with the buckler. Like I wouldn't. Normally don't use a buckler, but I like this a lot. It's so weird going to use a buckler like. Especially as a big guy. Yeah, exactly. With a big shield. Yeah. But again, hip pinching is a thing. Yeah. That's true. Yeah. Roland has really put us through our paces with that. Ballerina is a thing as well. Anyways, I gotta run. Yeah. Okay. Well, nice to meet you, and thank you for your thoughts. And let's exchange Yes, we will. info. Take care. Brilliant.